Eh, Neng. Oh, Giora. Astaga. Bukan ini tinggal satu lagi. Masih pagi, orang ketelan itu mah kayak gitu. Eh, tinggal satu lagi nih. Ay, orang mah pagi-pagi jualan tirok, kayak ketan, apa, lontong, jalan rambutan. Orang ketelan pagi-pagi mah. Itu abang mah jualan apa baik? Eh, dalam Namanya orang dagang apa be? Harus semangat banget sih, Bang. Ih, alah, udah sana Ya pergi. udah tuh kalau orang mau beli mah. Iya, udah sana pergi lah. Ngapain sih kesini? Ya. Wih. Wah. Duit hilang, dagangan tinggal dikit, habis dah. Orang balik balik mual, ngiriman mual. Mana ya? Waduh. Duit siapa ini? Kalau gua ambil gua dosa. Pantang buat gua kalau nemu di jalan gua ambil. Kalau gua makan mau bakal jadi daging, gua tambahin dah lah sama gua. Tuh, tambahin tuh. Tuh, gimana ya? Aduh, bingung nih. Eh, Eh, Job, ngapain lu? Dagang rambutan tuh sama daun pisang. Jualan daun lu sekarang? Ya. Apa be? Gue mah yang penting halal. Dikit amat dagangan lu. Ini tinggal gini-gininya. Mana duit gue hilang, Job? Hah? Duit gue hilang, dagangan tinggal segitu. Sedih amat nih nasib lu. Ya, Hilang di mana? Hilang di mana? Nggak tahu hilang di mana, jatuh duit gue. Makanya gue bingung balik ini. Tadi omelin sama gue noh. Tadi gua nemu duit nge, di sono. Di mana? Biruan kan itu? Iya, warna biru. Iya. Iya, itu modal-modal gue itu. Oh, gua ambil, gua datang. Bener lu? Iya, ayo, samperin. Kali ini masih ada. Iya, coba, coba. Udah, diem, diem, udah, diem, diem. Dah, mau kuat lu. Ayo. Gua, saya, dah lu. Pun nge. Ya, mau, ntar diambil orang, lo. Tar, gue coba. Mana emang hilang duit segitu dong juga. Ayo, Job, itu modal itu. Lu sih. Nge, nge. Gua melay dagangan lu, nge. Ya. Dah, gue takut baik nih. Udah jangan buru-buru makannya. Ano, ntar diambil orang. Oh. Lu nge. Iya, ini, Bang, ini ada segala, ini merah segala, Job. Tadi gua ngeliat begini nih, biru di itu, ini itu ya, bener ya? Iya, ini duit gua ini. Pantang buat gua di jalanan kalau nemu duit gua ambil. Lebih baik gua tambahin. Udah, berarti rezeki nih tuh. Ini duit lu. Gua kasih tuh buat lu. Orang mau aja. Udah pegang buat lu nih. Gua habis udah dapat borongan gua. Gua kasih piteng. Lu baik amat, Job. Yaudah, ya. Jangan jemput lu. Punya wudhu kan lu. Udah, gua bisa ada urusan. Ah. Job. Masih aja, Job ya. Ya. Alhamdulillah. Hah. Balik dah, senang. Wah, orang disangka itu si Jopi. Dulu dia bajingan itu penjahat. Bahkan dia tergolong golongan hitam itu. Kalau sangka tuh. Baik tuh orang bener. Maafin gue ya Job, gue udah sojon mulu sama lu. Makasih Job. Semoga Tuhan membalas.